Performiad da heddiw gyda Nokia, Sean. Di mae chan Lucas bryd o'r gem efo pwynt? Di an Lucas bryd o'ch chi'n dod i lle fel yma bod yn an Lucas ddim dod o'ma efo pwynt. Mae'n sein da gem gyntaf season, really. Di. Di. O'ch chi'n dod i fyny yn erbyn hogyn profiadol ar y dde i TNS, Spender, ie? Yeah? Ie. Yeah. O'r eisiau gem, mae hynna'r edo ni'n fawr. Mae'n stopio redeg o di. Ba, di ma, ie. Na, ni'n fawr bydd chwarae'n iawn lot o redeg. Ar ebyn bryd o'ch chi gael y bel, ydych chi'n blynyddo ddech. Ond na, rhwng y dag yn yr oce i gyd, a nhw'n cystod o'ma ebyn byd. A un i ddau cyfleon, yn edrych hanner gyntaf, cael sy'n wedi gallu nicio i mynd i fewn i hanner amser. Dwi'n dwi'n sy'n bod fi wedi sgorio un, a gan a few chances arall. Pryd ydych chi'n dod i lle fel yma, ydych chi'n gorau bod yn clinical. A cys di chances ddim yn dod, mor gymaint a efallai sa'n nhw'n dod yn erbyn teams eraill. So, na. Be ti'n meddwl ydy'r gwahaniaeth rhwng TNS a tîmau eraill chi wedi gweld? Achos mae nhw fel arfer yn curo y cyngor, dwi'n gwybod sut nad ymwyr yna, ond be ydy'r gwahaniaeth i chdi fel y chwaraewr? Wel, maen nhw efo i gyd, bob dydd yn dim, maen nhw'n full-time, so maen nhw'n treinio faint 3-4 gwaith yr wsos, so mae fitness levels nhw'n mynd i fod lot gwell na bob eraill, ond na, maen nhw'n just players da. A un o'r ddau gyda ni debiw sydd yw, Mike Pearson a Griff. Sydd ddoch chi'n meddwl nhw'n ei wneud? Do, da, maen nhw wedi setlo fewn yna. Maen nhw'n meddwl bod nhw wedi chwarae ddau. Danos bod y gol wedi dod o free kick. So, na, maen nhw'n meddwl bod nhw'n solid wedi chwarae ddau. A mae Griff wan wrth gwrs yn mynd trwy'r un peth yn ysdi am sy'n meddwl yn dweithio dod o Port chwarae yn y Welsh Prem. Mae yw'n stepio fyny, ydy o, Sean? Mae yw'n stepio fyny, mae'r gêm lot fwy. Yn rhaid i pryd chi'n dod i lle fel yma, mae'r gêm lot fwy sydyn. Mae'r players lot fwy fit, mwy clinical. So na, mae o'n step i fyny. A fi ti di dweud wrthai, dwi'n gwrs ti'n cael dweud, pwy gael treim yn y ship? Sos yma? Dwi'n rhi siwr. Dwi'n rhi siwr bod i gael o. Ti'n mynd i gael o. Dwi'n siwr bod i gael o, mae o dal efo Griff yn ei grisio fan, so dwi'n modd i ddweud o'i neb sy'n yma. Dwi'n siwr. Reit, a wedyn, jyst am gem os nesaf, ti'n gem tuff arall i ni? Dwi'n gem tuff arall, ond mae bob gem yn y gyngor yn tuff. So, na, jyst chwarae fel nath ni heddiw a... Yn o'r Gret, diolch ti Sean. Diolch.